Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 14 tarík Me 2024. Ónorari Rohingya ABC onottú foila cúrut. Andár mikká ladde, batti de uggwá dóro dóro Allah. Tara mura for aiccé na ya óilo. Fottí din de monot no táke ki hoitám. Hái, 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 hái. Darai, darai. Bekkín gorónor baade yó kessú na kessú gorá foribó de. Aijjar hotár mazé tofsir fisé aníyum, ARSA r fuainde bóle uggwá burá maincóre guli mari mari félaiye, hoóñtte burá ibar fua uggwá ARSA t goillíle tálla. Maijjé de yián sóiyi, mogor uitará boiçókot asé de zará niki hoór ítara ARSA r fuainde maijjé de en hoór. Allaye deikké ze honó uggwá maincé musolmanoré maijjé, uggwá musolmanoré maijjé, ubar thíkana jahannamot. Jonnotot zaibar rasta tuñí no rakó. Ze honó halotor uore, ze honó torikar uore, manúic ubar foran tuáñr zoriya giyói de óile tuñí uikká giyói. Tuáñtte ahári há tuá no foribó. Yar bade Rohingya fua uggwáre kidnap goijjé, Teknaf ottú aiyér de eçé. Saiyó Teknaf giyé beraitó. Teknaf ottú aiyér, Cáblafur giyé, hintu aibar cómot Cáblafuror dhálat, Uaikkamor dhálat mazé dóri lamai félaiye. 10 lak mager, hintu ya 5 lakot aiccé. Iín óilde fuaindor uore azab. Fuain iíne zodi bála ham goittó, fuain iín héçe ki óito? Añárar decór mazé oin dóijje, fuaite beraibar ottó né? Uggwá buli no, aró héndilla beci. Uggwá buli no, aró héndilla beci. Toi sul tul haça taça dekíle, macállah, hódar kosom. Fergua haça aribá. Sul haça fuaitar, zibá eçé bidiyur mazé bañdíyore dahára. Ekaramullare ki bulla hoó. Sul tul haça, macállah, fergua haça. Matáre cúndor gorí sairó dafatte haçi félai, uottú ferguar mazé meçi loiyé fán gorí raké duwa, fergua haça goríyore diyore, fen ten findíyore duñredde, berar duwa. Tel óiye de, dec azad óile decót zaibo. Toi azab yián foóñiccé, ítattú azad goittó za no foribó. Toi ítare dekíyore bicí maincór fuaintí ai zaiboi, beraite beraite zaloi, uántú sorof óiye de, Háiccó Bazar Lamoni sorot aiyóre berar gái. Bosóre dui sair zon, 10 zon, 20 zon Lamoni sore dhalilo. Faniye sesa loi zagói deri dhalilo hoó deri. Yiántu hozzon moijjé ar no aiyé. Ya abbar tomacá gorér deri. Toi zedún endilla koumor hamot no zaiba, oinno hamot foriba, yián entezar goró. Fuaita sul haça mul haça dekíle gour hottor, hódar kosom, sairgúa berengan fóñti sale, áte thénge salai faribó de héttor gour. Lekin ítar ma bafe. Khair, ar uggúa manúic koumor awaz buli hoóiyoré beggúnoré gail der. Manúic manúic íbaye híbare Háfez hoó, híbar nam Solim. Íbare íbaye Háfez hoó, híbaye koumor abas en hoó, híbar boc ehón tokoriban 70 hañsahañsi. Tofsir asé. Yar baade Abul Kasim ziba Malaysiattú hotá hoó, íbaye ubare gail de, íbaye íbare gail de, íbaró kessú hotábattára asé. Yar baade aziya beci kúcir hotá óiye de ki, 2012-r Jun macór 6 tarikká bon goijjé de Munciró mosóit. 2024-or Me macór 14 tarík, tokoriban 12 bosór furaité ek mac aní kasé dóro na, ze añár hodin asé, aijja 14 tarík óile, 6 tarík. Ek mac fura nái. Kissú hom 12 bosór bon accíl deriya, aziya kúli diyé. Maincé mosóit wagaira kusar. Sobsete bes bála hotá. Manúic to musibotot táibo duniyai, yián musibotot duniyai barbar hoir. Añí hoidde no. Iín Kuran hádisor zoriya sobut. Duniyai yián musibotot duniyai. Zará musibotot duniyaittú fac ói zai faribá, hítaraye Allar hañsé gile cántir sáñte, sul thing, cukuriya, sul thing sáp. Toi cánti faiba. Baki añárar eçé yó ekkán kúcir hotá, añárar ziín ID expire ói gilgói, bekkúnore ID-r aziya kessú añárare Allar torfóttu rahmot zará diyé, Allahe jazakallah khair. Sobse boro dua óilde yián. Allaye kamiyabir mazé rakók taráre. Añára musolman koumolla sobse best baf óiyar bútore tará. Allaye taráre kayem rakók bas. Amin. Bekkúne amin hoó. Hotá uin eriyóre, RSO, IRSA, IRA, aró oinno oinno tará ke part ókkol ziín asé. Ó Rohingya fuain ókkol, baiththá gorí hoiyum de yíanoré. Ó Rohingya fuain ókkol, Monsur Ali, Umar Sultan, ji sir, jazakallah khair. Ó Rohingya fuain ókkol, tuáñra cóhid óiba ze Allare razi goríbar niyote zettót cóhid óiba, Allar hamot zoódde, Allar ham goríballa zoódde yían, Allar ham goríyore zettót Allar rastat zaiba goi, tuáñra jonnot faiba, tuáñrar zoriya tuáñrar maa bafe jonnotor bagi ói faribó. Tuáñrar zoriya aró hotó zon jonnotor bagi ói faribó, tuáñrar nosolottí uore nise. Amma zodi tuáñra híyan, tuáñra jannan zaiba de Mog moijjé fán gorí morot dóile tar bála, hoitó saidde ki, añára zaidde, RSO re maijjum, RSO re maijjum, RSO ye bafedde, ARSA re maijjum, ARSA ye bafedde, ARA re maijjum, tuáñra beggín Rohingya musolman, tuáñrare guide goróinna hóraf óiye de. Tuáñrare zará niki advice der, tuáñrare zará niki hotá der, tuáñrare zará óusuk gorer, hítara hóraf óiye de manúic. Ítara iye tuáñrare naic gorí feledde. No? Tuáñrattú cisiyán buzí fara foribó. Tuáñra beggín Rohingyar fuain. Tuáñrar moksod ki? Tuáñrar moksod óiye de Rohingyare azad gorón. RSO meli ARSA re maron, ARSA meli RSO re maron, ARA meli uitare maron, tuáñrar motolob híyan no. Tuáñrar motolob óilde tuáñrar motherland ziyán asé, tuáñrare zobinot, ze zobinot biyaiye, e zobin híyanor girós tuáñra, híyan tuáñrattí ze honó holo kucúle híyan loibar motolob. Ar híyanor right asé de híyan loibar motolob ówa foribó. Ar ziyán goríba, híyan Allare razi goríbar niyot goijjó de ówa foribó. Ziyán goríba, híyan Allare razi goríbar niyot goijjó de ówa foribó. Amma éçe zodi agar héçe zodi kacmakach, añí ARSA maitto aiccí de, ARA maitto aiccí de, Rohingya maitto aiccí de, bura maijjí de, hoicca maijjí de, aziya yó uggúa mari félaiye en hoór, ar RSO ye maijjé de en hoór, lekin híto Rohingya, ito Rohingya, ite itare mara baiye de, itarar mara baiye de, ite ze óbok goi, RSO uggúa, RSO uggúa, folona uggúa, dosona uggúa, itar uottí ezzone itare mara baiye de, duniyar jahannamot. Dolil ar no Kuranor. Dolil ar no hádisor. Ore, tui ar no goris. Goijjó de ite jahannamot foóñiccé, ziyata ta jahannamor bosarot itattú. Ite ziyata moijjé de ite bura manúic, ite honó uitar loi boli bare, boli deri no faribó. Itar hisab kitab Allar átot foóñiccé. Há? Dile no mane, añár bafore mari félaiye, ma bafore mari félaiye, bái bafore mari félaiye, hoile dile no mane, lekin manúic íba kúc nosib, ziba cáhid óiye íba. Ene? Hoito saidde tuáñra endilla zará asó zodi tuáñrar dilor bútore, uitare maitto zaiyum, itare maitto zaiyum, tuáñrar motolob eriyóre, tuáñrar dhoóñr maincé tuáñrare hoódde hotá hínor uore zodi tuáñrar dhoóñr maincé uitare maro, itare maro, illa koumi, koumi motolob decór zobinor fásad híyan sára, Allare razi goríbar niyote baade oinno honó hame zodi tuáñra héçe morot dóile jahannamot. Buza foribó de jahannamot. Te étalla zeéne fare héene tuáñra ze paáthot táiba táko, ze paáthot táiba táko, sirif ke sirif Allare razi goríbar niyote táikko dóile, wallahi tuáñrare Allaye jonnotot dibo. Cóhid óiye dóile, cóhid óiye dóile jonnotot dibo. Lekin tuáñra zodi yían no goró, tuáñrar bútore zodi hodún maincóre yad dóri loi zargói, en hoóra, en hoóra. Dóri loi zargói de íte bola zuri zaiyóre cóhid óiye dóile hítu Allaye zane ítar halot ki óiye de yían. Arkanor zobine kún tuar, kún mager, lekin tuñí hoóidde dóri loi zaiyóre, to kúci e zo. Hodún maincótti eçe dóri loi za forer, ar hodún maincé zaga di no fari duñra diya forer. Hók edde behókor bútore héddur bec hon de báiyain, héddur. Rohingyar thaimor mazé ei ar age ítarattú añárattú zaga nái, tuáñra no aiccó en hoó foijjé, ehón uddá cóo, añárattú zaga nái, añára tuáñrare sóli no farir, eçe tuáñrare zaga di no farir, hábai no farir, háibar lanai di bas kula hale tuáñrare háibar tiañ di no farir di. Étalla tuáñrare eçe aní no farir, cíkko eçe táko. En hoói hoói tuáñrare duñrai di. Tuáñra bola zuri zaito sóor. Hók edde behókkor bútore héddur. Tuáñra zoódde yían hók ham buziyóre zoódde. Tuáñra hók de Arkanor zobin yían añár. Dókon no bazi. Aidir nam óilde Duduma bóle. Allah, jazakallah khair. Arkanor zobin yían óilde añár, en buzi. Arkanor zobin yíanor mazé añí Allare razi goríbar niyote zaiyóre cóhid óiyum en hoói zoódde óile jonnot tuáñlla. Kocmakoc no goijjó. Yían. Tuñí báfo goi. Kocmakoc no goijjó. Goijjó furai giyói. Goijjó furai giyói. Hétolla ehón aiyí ar uggúa manúic beci fool óiye, fool manúic fare kessú hotá hoóibolla eriya. Fool manúic fare kessú, ziba solim en hoóra. Gura koumtare gada dhaker, najayesor oulad dhaker. Toi aró tara tarake dhaker. Toi yíanolla, ibar nam óiye de Solim. Toi maincé ek ek zone ek ek dhoilla nam diye, hín bañra nam diye de. Nam hín hondilla, de falana, dasana falana, bera. Hín maincóre tuáñra no dhaikkó. Kiyá? Maincóre tuáñra ki goró? No dhaikkó. Hín kitabi nam noiddo zorurot no. Keén hoó? Foila onurot, mani ar adec. Ibáye fottí zonore aijja 2012 lóti cúru goríyore ibáye en hoór. Toi ér bútore óite fare aró deriye goijjé. Gorók goi. Hé óite kiyór ne kiyór, kiyór ne kiyór, kiyá ibá, Bormis hotá no buzé, hábes fonno no zane. Madarasat gólile hábes en hoó, maincé añáre yó dari musé deké de, bout zone moloi sáb dake, bout zone hábes sáb dake, añí zuan sáb. Añí Arobi fonno yó adá forinna, Bormis fonno adá forinna, furano. Maincé añáre dari mus deké de, dhake de re, añí mastor Numamot hoilé no mati, moloi Numamot hoilé no mati, kiyólla añí yían logof no. Ótfaine. Toi ibá hábes no, berfoti fana fuji di tará yó hoó, ibá hábes no, moloi no, kessú no. Ibátti Kuran Córifor alfaz sóiyi no, zará Kuran Córif foré ítara hoódde. Óile ógoi, noóile no ógoi. Íbare íbaye tin sair kisimor title de. Añí Háfez Solimullah. Añí koumor awaz. Hoán diyan. Arkan íba 70 bosóror bura. Tinnán logob asé íbattí. Tinnán logob asé. E tiniyar loge fomma de, foila cúrut íbattí báfa foittó de. Aññí ze galagili cún maincóre dir, iín añár fuainde, añár beçi, añár fuain, aññí fóti fúni fariyum de cis ne. Yián buzá foribó. Íba yá hoódde ki aññí koumor abas. Ki hoór? Aññí yiántu zaiyé na. Koumor abas ottú lota zaiyé na. Rohingya koumor abas zodi endilla gail duinna óiye de óile, Rohingya koumor izzot asé né? Íbattú buzá foredde no, gura koumottú óite íbattú buzá foredde. Rohingya koumor abas zodi endilla gail aiyé de óile, endilla zodi burai zodi ódde óile, híyan híbattú íbare lagenne koumottí. Yían koumor abas ódde ne. Koumor abas hoóde yían maincé motivational ekkán zodi insaniyotor eggúa giya goille híanoré íba maincé kobul goré, ó, íba koumor abas. Ó ki no? Insaniyot ar dindari íba koumor abas. Te íbattí de yían gail. 2012 lóite aijja 2024 fán lagatar óile Jaliyatore gail der, noóile Jiasure gail der, noóile Abdullah Marufore gail der, noóile Hokaruddinore gail der, noóile dasi Yomaz Gofar Dasi asé, íbare gail der, noóile Otuggo asé, íbare gail der. Kiyóre na kiyóre gail der. Yá noóile Arsure gail der, noóile Arsare gail der, noóile kiyóre na kiyóre gail der íbar abasor mazé buzisó. Yá noóile hune ki fonna forai di tarare gail der. Ó ki no? Íba yá hoódde koumor abas. Endilla Rohingya koumor abas ói no fare. Ó ki no?